Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pung labi ku. O Dios ko, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku, at ika naman ing palsintan ku ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu, antimo nga kung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakab ku karing mal a bitis mu. Ani kung sisising manyawad pakalulu ampon patawad king sabla kung kasalanan, uling balu kung matalastas king ika kapilan man e me isakwil ing pusung sisisi at mapakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning keyalan dang lub at kapaliwasan, antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa at anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kayaduanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdatila ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan ning Indu kung Santa Monicang pagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngan tawad keka, at ngaku king sisisyan ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka, at tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king kasaupanan ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamikasi ku keka at mal mung grasya, akalman da kang akit ampon nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at Indu ning e mu nanung doktor, at Ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun ku keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios karing kalulung mabibingbing, ampon penganak a mengawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanakomya naman a lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiyaga-aga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming Indu. Balikdan mu no man sa deng pibale-bale mi at katubale. Ba na ke man mong dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuyumuan itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan, a bina ming kamilistilan king bie iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalatilap at malalagwa lang amuyutan, inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawiwili king kaparangalan a kapadang bina ning kayanakan, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, bang ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita itang ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kasyam a aldo, tula nang Santa Monica. Maligayang indu at tanggulan ming Santa Monica, uli na wari ning e ugaling tulang kimtan ning pusu mu, kaybat ning dakal a lasa, dakal a lua't pamagpenitensya, bayu ka mete, atangalan mung mibalik a lub, sinalpantaya king Dios, pepabinyag at migasal mayap a bininyagan ing asawa mung i Patricio, at i Agustin a anak mung pun at sepu ning lugud mung kasyasatan, nana ta king mepilit kang tinalanga banua, mengisnawang maba at minyabing antimo i Simeon at nga mu, Ngeni pu, Ginu ku, arapat na mu ing buri mu kening alipan mu, uling ikit da na dening mata, itang king nabang panaun, maruruk nang pagnasan ining pusu. Panigapu mi pu keka, Indung malugud, king pakiabut mu kekami ing lugaran a kesa ning Dios, king tulang itanin, at akit mi sang migampanan ing kapagnasan mi karing anak mi't katubale, at ala sang mawaglit karela metung man. Nune bagkus, nung atin mu mang metung a melili, manumbalik ya sa't sumut. Magdatila ka sang magdatila, o malugud a Indu. Pagpilitan mu sang pakirasan kekami ing grasyang itinan, pati na ing yaduan mi keka kaniting kakayap naman kekami, ya nasa. King katahimikan, sambitan tamu ing grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, kambe mu mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu at ikanta ing pamupus a dalit. lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapiasan da ri San Felipe at Santiago. Antimurin, ing kasiam nang aldo ning kekatamung nobenang misang parangal king kekatang patulunan balen, i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung mag-offer kaniting aldo, manibatan la pu king Barangay Santo Cristo, Parian Sur, ding Apostolado ning Panalangin. Kapasalamatan da ding kekatamung lay sponsors, di Mr. and Mrs. Christopher Paras, Mr. and Mrs. Ryan Kalilung, Mr. and Mrs. George Kyuk, Mr. and Mrs. Jose Pajardo, Mr. and Mrs. June Kyuk, Miss Teresita David, Sister Myla Gonzalez, Sister Magnolia Imperial, Sister Remedios Manalang, Sister Elenita Panlilio. Kapasalamatan da naman di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Celi Francisco Seller and family, Hector and Myrna Quizon and family, Mercedes Nucup and family, Anita Carlos and family, RNA and Arcare Pharmacy, Anto Kayanan, Eduardo and Benerisa Manarang and family, Romel and Emmy Malyari and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Mandy Di Marukut at Halan Hila. Guidance of the Holy Spirit, Adrian Malyari, Rowena and family. Special intention, Miguel Pantik, Pritzi Gianna Abaya, Fanny Salas, Jennifer Fausto, Jeremy Fausto, Ditz and Nita David and family, Christian Mateo, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor Rizalina Tolentino and family, Astrid Olivia David Nota, John Bert and Jezareth Peñaranda, Ning Torres, Gemma Lumba, Rainier Martin Macalino. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark Decliner Bayani, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Amapola Bel Juan, Nelson and Severina Sun, Brother Pat Ahos, Ervi Canlas, Father Sotero Yutuk, Melvin Rempillo, Feli Ortega, Jeng Oxial, Virgilio Lapus Jr., Marion Torres, Michael Alfaro, Aida Ocampo, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Ranilo Dirit, Rosel Montemayor, Mark Antonio, at Natividad Perez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Zenon, Daisy, Ernesto Sr., Raul, Eduardo, Ernesto, Restituto, Manuel, Arturo, Flora, Alberto, Catalino, Isidra, Roberto, Corazon, Remigio, Mila, Ursulo, Josefa, Rodel, Ruben, Miguel, Estelita, Mark Rainiel, Elena, Bienvenido, Felicitas, Victoria, Alvin, Corazon, Conrado, first death anniversary, Monica, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pu ning kura paroko ning Santo Tomas Apostol Parish, Santo Tomas, Pampanga, Reverendo Padre Alfred David. Mitipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. E mu nanu ing lugud ning Dios king yatu, inya binye ne ing bugtung nang Anak, bang ing ninumang maniwala kaya, mirinan yang bie alang angga. Ing sikanan ning Ginu manatili sanang parati kekayu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kapatad, ngening kayaldawan a iti, pagmasusyan taya ing kapiestan na ning tagumpe ning banal a krus, o the triumph of the cross. At pauli ning e atalastas king ing krus, tatalakad ya para karing sakripisyung kailangan bang akamtan ing ligaya. Aduan tamu ing kapatawaran ning Dios, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngan ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mu ing bugtung mung Anak, mete yang makapaku king krus para king kaligtasan ning metung ketawan. Ipagkalub mu sana kekami mekakilala keti king yatu king misteryo ning kayang kamatayan, ing mangaintulid kaming magkamit karing banua king ablas ning kaligtasan a pekiabutan na para kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a kekayu namang tinggap. At ngeni katatalakaran nang matibe ning kasalpantayanan. Ita ya ing mayap a balita, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na kayu ning mayap a balita, nung manatili kayung sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan ing pamanyalpantaya yu. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo mete ya para king kasalanan tamu. Antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mibie king katlung aldo, agpang murin king mababasa king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro at kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad. Anggang ngeni mabie la pa ring dakal at mete la ring mapilan. Pepakit ya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, agyang mang aku makaaliwa ku pangabait. Nung waring sa, mibait kung e oras. Ing amanu ning Ginu. Ing mensahe ra kakablas king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios, pakilala na ning sikluban ing depat na, ing aldong babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Alang amanung sasalita ra ni siwalang damdaman mu karela. Makanyan man, king mabilug a yatu kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, ngana ning Ginu. Felipe, ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Jesus ngana kang Nicodemo, Ala pang minukyat king banua subali mu ing Anak ning Tau, a tinipa ibat banua. At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tansu king disyerto, makanyan ya naman sukat itas ing Anak ning Tau, bang ing ninumang maniwala kaya mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, bang ing ninumang maniwala kaya e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing kayang Anak king yatu, e bang atulan neng kaparusan ing yatu, nune bang miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan na ning tagumpe na ning krus o the exaltation of the cross. Pota pung lalawen taya ing krus, nanung agaganaka tamu? O kaya potang lalawen taya ing krus, nanung parangalan tamu? Aganaka ke pu itang metung a kuwentu, atin pung metung a tau a magaling mangilatis tau, e. Asne kagaling mangilatis tau ing lalaki o ing tau ngeni. Lawen ya mu ing tau, balu na ne ing isipan na at ugali ning tau. Minsan, sibukan ne ning Dios ining tau magaling mangilatis o maghusga, uling atin yang limang anak. Sabi ning Ginu kaya, "Ninu karing lima mung anak miras banua ampong miras king alang anggang pamagdusa?" Mikadelema ya ing tau at mipakyak ya, uling ala yang buring mipahamak karing anak na. E makapakibat. Ngana ning Ginu kaya, "Makibat ka, panayan ku ing pakibat mu." Ngana ning tau, "Pwede pu aku namu ing miras king impyerno at ding anak ku king ligaya banua." Ausan de pu itang makanyan supreme sacrifice, ne pu, king English. Ngana ning Ginu, "O yan, ustu ing pekibat mu, uling kalupa me ing anak ku." Ngana pung mekibat ning Apung Ginu kaya. Uli ngana ning ebanghelyu tamu, uli na ning e mu nanung lugud ning Dios king tau, binye ne ing anak nang, ing bugtung nang anak, bang miligtas ya ing tau, di ba? O yan pu ing ebanghelyu tamu ngeni. "For God so loved the world that He gave His only begotten Son," para miligtas ya ing tau. Kapatad, ing krus ning kamarinayan, meging dalan ne ning kaligtasan. Ing krus a gagamitan da karing kriminal, ya ing ginamit nang Jesus para king kekatamung kaligtasan. Kaduang kuwentu. Atin pung tau, atin pung metung a tau, mangadi, ngana, "Ginu, obat e me gawan ing yatu pare-parehu? Kasi ika just God ka. Just God ka na, just God na ka man," ngana ning tau ngeni. "Obat ding makasalanan, balasubas, alang marine, lamaran, at marites, o tila pang manawa bie?" Samantalang ding banal at mapangadi, ilang magkasakit king bie at masakit a daralanan king bie. Talagang e patas ing yatung gewa mu, ngana pu ning tau. Minsan, migpatilip ya pu kanu ing Ginu king lalaki kapamilatan ning metung a paninap. At tinur ne pu ing lalaki. Tinur ne. At miras la king metung a lugar a anungnu ating malulumud. E pu. Dakal a tau, alben da mu, lalawen da mu ing taung malulumud, e de sasagipan. Anggang anyang malumud ya ing tau, at ngara pa kaya, bage na, korap ya, marok ya, ing pung malulumud, barangay kapitan ya. So, barangay kapitan ya ing malulumud, instead na sopan de, sagipan de, sabi ra pa reng tau, bage na, marok ya, korap ya, ngana, ngara pu ne pu. At sindu ra pu ing pamagtur da. Ing Ginu ampo ining lalaki. Miras naman keng metung a lugar, anungnu ating masisilab a bale. At mekulung ya pu ing anak king masisilab a bale. Dakal a tau, lalawe la mu kabud, at e la sasaup, anggang anyang megisan ya ing bale, at mesilab ya ing anak, ngara pa ding tau, bage ning tata, kasi marok ya at e tapat king kayang asawa, ngara pa reng tau, ne pu. At sindu da pu ing pamaglakbe da. At sindu ra pu ing pamaglibut da, at miras la king metung a baryu, anungnu ring lalaki, alus ala lang taliri, o ala lang gamat, at ding babai naman, ala lang ipan. Mengutang ya ing tau ketang metung a makatuknang king baryung ita. Nganang mengutang, obat ding lalaki alus putut la daliri o ala lang gamat, at ding babai naman ala lang ipan? Ngana pu mengutang ning tau. Ngana pu mekibat nitang taung ketang baryu, ngana, kening lugar mi, istung ing lalaki menako ya, maputut ya ing daliri na, o kaya maputut ya ing gamat na. Obat deng babai, ngana namang mangutang, ala lang ipan? Istung miglaram ya o migmarites ya, milako ya ipan, ngana pu ning lalaki. Pakilawe yu no mu pu reng siping yu, ala lang ipan? O atin. Aga lang ala lang ipan. Ne pu. At kanita na pu abalu nining lalaki na God is a just God. Kapatad, onung gawan tamu kaya kekatamu? Onung gawan tamu, gawan na kaya ning Dios ita kekatamu? Palage ku, putut ta ngan a gamat o daliri, o kaya ala tamu ngan ipan, ne pu? Uling makasalanan tamu. Itamu ngan, at atin tamu ngan kakulangan, pisalasalikut, at kamuritan. Pero ing maragul a iskandalu, ya pin istung ing alang kasalanan magdusa ya. O ita pu ing pekamaragul a iskandalu. Potang ing alang kasalanan magdusa ya. At yan ing gewa na ning Ginu, migdusa ya at mete ya, bista man ala yang kasalanan. Bang iligtas na katamu. Ausan de pu iti redemptive suffering. Redemptive suffering. Katlu at katataulian a kuwentu. Atin pung metung a miinda, sabe lang mindilu, ikit ne ning anak ing sugat king atyan nang ima na at ngana, "Ima, nanu ya yan? Katsura na!" Ngana pu ning anak, mekibat ya ing inda, ngana, "Nung e mu keni, e ka meging tau, uling keng kadinalan, ngana pu ning Ima. At kinaul ne ning Anak ing Ima na. Kaluguran kung pengari, nung masias la buntuk ding anak yu, lalu na pu retang CS o me-cesarean, anyang manganak kayu, sabian yu karela, o pakit ye ing laslas king atyan yu at sabian yu, nung e mu kening sugat a ini, e ka mibait o meging tau, nga yu pu kaya, bayang tinu ing anak yu. Kapatad, o yan pu ing krus, ne? O yan ing krus. Ing krus ning kamarinayan, meging krus ne ning kaligtasan. At ing lalam na pu kanu ning lugud, milalarawan king makasadya mung gawan, king makasadya mung daptan, para king kekang pakamalan. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ding malda. King balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo, ulitan taya pu. Thank you po. Para king mabilug a yatu, ing daya nang Kristo a kekatang kapayapan mismu, pikasunduan no sana ring migegerang bansa at gawan no ngang payapa ring sablang tau king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mu. Para karing sablang mayayaus king pangapari at bie relihiyosu, apibata ra sana ing pamanuki ra kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mu. Para karing atyu king pamangailangan, ding alang obra, at para karing sablang daralan kasakitan, mananu na sanang ing pamailasan nang Kristo, pasiknangan na la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Para karing kekatang sarili, apakit ta sana ing alagad na katang Kristo, kapamilatan ning pamamusan tamu king aldo-aldo tang krus, kambe ning lugud at tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Ngeni, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, ipayabut mu sana keni king kekang balayan ing pakalulu mu. Alang-alang kekami, inaku na ning Anak mu ing pamailasa at kamatayan king krus ning Kalbaryo. Adala mi naman sana ing aldo-aldo ming krus, bang keta dasan mi ing ligaya ning alang anggang pamanyubling mie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, iti sanang sakripisyu a minsan midaun king krus, bang milako ing kasalanan ning yatu. Ikabus na kami king sablang dungis ning pamikasala, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Birian mu king ing tau dapat yang miligtas kapamilatan ning dutung ning krus. Ing dutung ning panganabu ning tau, meging dutung ne naman ning kayang tagumpe. Nung nu mebating ing bie, karin mu rin migbalik, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring koro ring anghel at ning sablang upaya ning banua, pupurian da ka at sasamban ing kekang ligaya at ngamingan babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ning sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ing sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang anggan. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang anggan. Anting metung a pamilya, abe-abe tamu ngening maus king Ibpa tamung atsu banua, king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. Pakit ta ngeni, misasanmetung tamu pu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Peace be with you all. Peace to all of you. Peace. Kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Jesucristo, idala na kata sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing banal a tinape ning bie, idala mu sana king ligaya ning kekang pamanyubling mebie ring taung inatbus mu kapamilatan ning dutung ning krus. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu reng buntuk yu para king masusing bendisyon. Ing Dios a mayupayang tutu, ikabus na ko sana king sablang kaligaligan at panuanan king balang mayap a kalam. Amen. Itanam ne sa ing kayang amanu karing pusu yu, at katmuan na kayu king alang kupas a lugud. Amen. Lumakad ko sana karing kayang dalan, parating ating kamalayan king matulid at mayap, angga king miras kayu king manayun atyu banua. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding kekong pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing misa a daun tane, meta na ngeni king kapayapan parating magkamit ligaya king krus nang Kristo. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Dakal a salamat kekayu ngan pu at mayap a bengi pasibayu kekayu ngan. God bless. Thank you.